Muhammad, kam kerina kalimbubu kami. I bas enggo landek eralo-alo kam kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang ras puang ni puang kami. Tetap denga ikataken kami melala bujur ku lebe-lebendu kam kerina kalimbubu kami si mada dareh bage pe ras puang si mada dareh. Rikutken sura-sura kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana, kalimbubu puang kami. Sura-sura kami nehken kehamaten ku tengah-tengah jabundu. I ja i bas kelawesen turangku si beru Ginting, njumpai perpadanen aku Dibata Bapa. Morah pe ate kalimbubu kami kerina. Morah atendu kam kerina kalimbubu kami si empat merga la ketadingen i bas gelar puang si lima merga. Saja ngenca kalimbubu kami. Rikut ras perpadanen si ialoken turangku si beru Ginting. Gedang kal pusuh kalimbubu kami Sitepu mergana. Saja ngenca kalimbubu kami Ginting mergana nterem. I bas kurang beluhna kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Mungkin erbicara-bicara i bas pusuhndu kam kerina kalimbubu kami si empat merga. Andiko wari bicara min ndai. Lit denga itunggahken kami, lau mecih kau nandangi turang kami, bibi kami bage atendu. Ntah labo kal lit kesirangen bage bas pusuhndu kam kerina kalimbubu kami. Bagem kalimbubu kami, bas kami kurang beluh. Ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Ula kal meda tama sukurndu kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana si nterem Ginting mergana. Rikut ras kam kerina i bas gelar puang kalimbubu si lima merga. Terlebih kam puang kalimbubu kami, puang si mada dareh Sembiring mergana, Sembiring mergana. Bagem kalimbubu puang kami, teridah kal kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana kurang beluhna. Kurang kal akapndu penumpak-numpakndu kami kam ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Endam kami si man ajar-ajaranndu ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Bagem nina turangku turang beru Ginting. Kata si kai nge si kubelasken nandangi kalimbubunta si empat merga. Terlebih-lebih Ginting mergana melura ras temana sada dalen. Bagem kaka tua. Kuga ningku deba nandangi Ginting mergana sini singa ka. Kuga nina turangku erbelas nandangi Sembiring mergana sikes. Kuga ningku erbelas nandangi Sembiring mergana sini singa. Erkemusuliklah pertendin taneh kemulihen nari nina turangku. Gelah banci las-lasi kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana e. Gelah banci kami beluh ngenehken kehamaten ras kalimbubu kami Sitepu mergana e. Nandangi kalimbubunta Ginting mergana. Nandangi puang kalimbubunta Sembiring mergana, Sembiring mergana. Permen begilah beru Sitepu. Malemna kal atendu natap ku taneh kemulihen nari permen begilah. Endam si mada-mada pendur begilah ras Sitepu mergana e. Kalimbubunta Ginting mergana e bage kuanindu permen. Bagem kaka tua. Bagem impal Tarigan mergana bage kuanindu taneh kemulihen nari. I bas kuderehken bernana taneh Deli Tua enda impal. Erpengurun kal aku nandangi Ginting mergana si ni Deli Tua enda bage nindu kaka tua. Malemna kal atendu e kaka tua da tadingkenndu permen kami si nterem. Sitepu mergana ras beru Sitepu. E maka bagem kalimbubu kami Ginting mergana nterem. Bagem puang kalimbubu kami nterem. I ja idahndu si kirah-kirahken kami bas gelar anak beru menterindu. Kerna uis si selembar seh ku enemna. Kai me enda gelarna bage atendu kalimbubu kami si kirah-kirahken anak beru menteri kami. Kami pe labo beluh ngatakenca nandangi kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana Meliayat. Saja ngenca i bas kelawesen turangku si beru Ginting. Kam pegedang-gedang sa i bas ukurndu. Saja ning kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Sapu-sapu iluh me enda gelarna rikutken peradaten kita i bas kalak Karo. Maneh-maneh me enda gelarna kalimbubu kami. Bage ka pe nandangi kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, Sembiring mergana Cingkes. Rikutken kelawesen turangku si beru Ginting si enggo ngadep ku Dibata Bapa. Sapu-sapu iluh me enda gelarna kalimbubu puang kami. Rikutken peradaten kita kalak Karo merga si lima, beru si lima kalimbubu puang kami. Morah-morah me enda gelarna nandangi kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana. Kaka tua uga denga ningku ndai nandangi Ginting mergana si Singa. Lit idahndu kalimbubu kami uis si kirah-kirahken kami. Anak beru Sitepu mergana. Maneh-maneh me enda gelarna man bandu kam kerina kalimbubu kami. Bage ka pe nandangi kam kerina puang kalimbubu kami, puang si maba dareh Sembiring mergana i Singa. Morah-morah me enda gelarna kalimbubu puang kami. Terlebih-lebih nandangi kam kerina Ginting mergana Meliayat. I ja ndube permen kami sope mbelin enggo lawes nadingken kita ngadep ku Dibata Bapa. Permen Mekilala beru Sitepu. Kuga ningku nandangi Ginting mergana e permen. Kamlah terbeluh mekila bage kuga nindu mengkusi perteren nindu ku taneh kemulihen nari. E maka bagem kalimbubu kami. Situhuna si nisehken kami mengga-mengga enda man bandu kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana kerna uis permen kami si beru Sitepu bebere Ginting. Gelah sekula serasi kal kalimbubu kami Sitepu mergana bekas penadingken permen kami. Salih me enda mengga-mengga jadi morah-morah kalimbubu kami Ginting mergana. Rikutken kesadan arih kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Terlebih-lebih nandangi kam Ginting mergana si tading i Deli Tua. Kalimbubu kami Ginting mergana nterem kal kalimbubu kami Sitepu mergana si tading i rumah. I bas enggo lawesna kaka tua Sitepu mergana jumpai perpadanen ku Dibata Bapa. Sitepu mergana si tading i rumah me kari pagi temanndu arih-arih. Enda me pagi kuda dalan piso ntelapndu kerina kam kerina kalimbubu kami. E maka bagem kalimbubu kami kerna uis si sehken kami man bandu. Terlebih-lebih nandangi kam kerina i bas gelar kalimbubu si maba dareh. Gia kaka tua ras turangku beru Ginting lanai rumah. Nterem kal Sitepu mergana man kuda dalan pisau ntelapndu kam kerina kalimbubu kami. Bage ka pe nandangi kam kerina perange Sembiring mergana Singkesinga. Nterem kal kampil perbelaindu si beru Sitepu tading i rumah. Endam kari temanndu arih-arih kam kerina kalimbubu kami bage pe ras puang. E maka bagem kalimbubu puang kami. I bas kurang la beluhna kami ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Kerna uis si kirah-kiraiken kami bas gelar anak beru, anak beru menterindu. Erpenungkun kami man bandu kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana Maliarayat. Kerna uis turangku si beru Ginting, enggo menda banci isangketken kami. Iya, sangketken ena. Enggo menda banci sangketken kami kubaranndu. Sembiring, oh, Sembiring. Sembiring Cingkes. Banci. Rikutken ka kata tenah kaka tua, si enggo lawes ndube nandangi ku Dibata Bapa, enda enggo banci isehken kam Ginting Singa. Laki nah ndai, nen kena lu kere enda, ya. Kurdu. Sada saja kari enda isangket kami kerina si arah lebe saja kerna uis si mada dareh. Mala ukurndu sangkut. Ia kam kalimbubu kami si mada, apai uis si mada, si mada kenjai. Serserken arah ku lebe. Buat sangketi kerina ku barana. Sangkuti kerina ku barana, bage. Tamai saja. Kari ngadi je ka. Kelengi kami kam anak beru menteri kami, e me anak beru Sitepu mergana. Kami jenda kalimbubu puangndu enggo menda ialoken kami kerna utang peradaten turang beru Ginting. I bas kami enggo ngaloken kerna uis peradaten enda, lit denga nge enda sungkun-sungkun kami nandangi kalimbubundu Sitepu mergana. Uga nge enda adi kerna benang si telu rupa. Cubaken sungkunndu kalimbubu ntah ipedalanna nge kari man biak senina, bage pe anak beru tua, bage pe ras anak beru menteri. Cubaken sungkunndu. Bujur kalimbubu kami i bas kata persinginetndu. Banci iorati kami kerna kalimbubu kami Sitepu mergana. Man bandu kam kalimbubu kami Sitepu mergana rikutken sukun-sukun kalimbubunta ras puang. Kerna utang peradaten nandangi kami ras kalimbubu kami. Enggo menda seh man kami saja ngenca. Uga kin nge enda ibahanndu kerna benang si telu rupa bage nina kalimbubunta ras puang. Erbelas kam kalimbubu kami Sitepu mergana nde. Bujur kalimbubu. Bujur ikataken kami bas perukun-ukun ndai kalimbubu. I ja ndai sungkunndu kami, pedalanndu nge man anak berundu si benang telu rupa nindu. Enda pedalan kami kari kalimbubu, kam kari ndaksikenca, ntah kam kari mberekenca. Bujur kalimbubu. I bas kata persinginndu kam kerina kalimbubu kami nandangi kalimbubu kami Sitepu mergana. Enggo ndai erbelas kalimbubu kami Sitepu mergana, maka kerna utang peradaten kerna benang situlu rupa, enda ipedalin kami kari nandangi anak beru, anak beru menteri kami bage pe ras biak senina, saja ngenca kalimbubu kami ula ndai kam kari lebe mulih, gelah isaksikendu kari bage nina kalimbubu kami. Ma enggo malem atendu kam kalimbubu kami ras puang. Bujur, bagi kataku ndai nge enda kalimbubu puang kami, rikutken gendangta enda gendang labo siasaken, bicara kami gia muat buku gendang enda ula sangkut ukurndu, i ja ka reh buku gendang dabuhndu bas bukuna, man bandu si erjabaten kami, bukui gendangta ena. Jadi kami dari Ale-ale Lae Panggabean di sini ada berapa orang yang datang, sebagian karena acara gereja. Jadi kami dari pribadi mengucapkan turut berduka cita. Semoga keluarga yang ditinggalkan tabah, udah senang. Kalau mama ini udah usia 84 tahun, udah payah. Tapi udah senang, saya lihat tadi mama itu senyum. Berarti dia semoga diterima di sorga yang bahagia itu. Terima kasih. Jadi masih ale-ale te. Jadi sebelum tu Panggabean kami maju. Oke. Jadi puji syukur kepada Tuhan atas berkat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul pada hari ini di Jambur ini dalam rangka pemberkatan adat penguburan daripada orang tua kita. Jadi kami dari, sebenarnya kita satu apanya, adik Sitepu sama kita Sihotang, ya. Jadi mama ini udah senang di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Tinggal kita doakan agar mama ini ditempatkan di sisi Tuhan Maha Kuasa, dan kalian, anak-anaknya, menantunya, borunya, cucunya, sehat-sehat, panjang umur, mudah rezeki. Tidak ada lagi yang kita tangiskan. Mama ini umurnya 84 tahun. Berarti bonusnya udah 14 tahun diberi Tuhan. Umur dari Tuhan hanya 70 tahun. Tapi mama ini udah 84. Berarti bonus yang diberikan Tuhan kepada mama ini, orang tua kita yang kita cintai ini, udah 14 tahun. Sungguh luar biasa. Dan berdoa kepada Tuhan, kiranya kalian, pomparannya, keluarga besarnya yang tinggalkan mama ini, umurnya seperti itu. Amin. Amin, bilang aja amin, terus datang nanti umur yang panjang. Jadi kami dari keluarga besar Sihotang mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Semoga kalian semuanya, keluarga yang ditinggal, tetap kuat dan tabah menghadapi duka ini dan segera mendapat penghiburan daripada Tuhan Yang Maha Kuasa. Di sini kami keluarga besar Sihotang datang untuk memberi bantuan ala kadarnya. Jangan dilihat dari nilainya, tapi sebagai pengganti kerans bunga daripada kami. Terimalah dengan baik dan tentunya kalian yang ngatur itu. Jadi, dilai nami Panggabean doi boto nami, ate. Di pudian ni dainang on, sai la mertaba-taba ma diamu pasu-pasu ate. Jadi, adong panguripion sahami, naupa-tupa hami, unang didamu sian, Jadi man banta anak beru. Sebagai tambahan daripada hula-hula kalimbubu di kalimbubu, Sihotang dan juga ale-ale. Kami dari bere boru Panggabean. Di sini kami hadir mengikuti rombongan Panggabean untuk menyampaikan ucapan duka cita kami atas meninggalnya nantulang kami, Beru Ginting. Ya, kalau kami mendengar, sekalipun umur sudah 80-an tahun, tetapi kami merasakan apabila orang tua kita mendahului tetapi senantiasa kita juga merasa sedih karena orang tua kita tidak ada lagi yang bisa kita temui dan bisa mohon segala nasihat atau poda bahasa Bataknya. Tetapi itulah Tuhan yang menentukan perjalanan setiap kita manusia. Hanya kepada Tuhanlah kami mendoakan agar seluruh keturunan daripada nantulang kami, Beru Ginting ini, secara khusus lae kami Panggabean Pak Dio, supaya tetap tabah dan kuat. Dan satu harapan kami, agar seluruh anak-anak, juga menantu dan cucu-cucu pahompu tetap bersatu di dalam keluarga, membawakan bendera Sitepu Beru Ginting untuk kemudian hari. Sekali lagi, kami dari Boru Bere Panggabean mengatakan, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Tuhan Yesuslah yang memberi penghiburan bagi seluruh keluarga. Terima kasih. Tu keluarga besar Sitepu, ima di ulaonta sadari on, molo di hita didok ulaon saur matua, mauliate ma di hula-hula i Raja i Panggabean. Di hamu keluarga besar Sitepu, di sini kami dari rombongan Panggabean. Secara umum, Panggabean Kota Madya Medan, mungkin ada sektor. Kami secara khusus dari Boru Panggabean Pomparan Ompu Heprin. Sebelum menyampaikan kata duka kepada lae dan inang bau kami, terlebih dahulu kami menyampaikan kepada keluarga besar Sitepu, dan di sini lae kami, Lae Frans, mewakili. Kami lae di sini dari keluarga besar Ompu Heprin, khususnya Boru, turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita yang sangat kita cintai. Kita patut juga mengucapkan terima kasih kepada Tuhan karena dalam hal pemberangkatan terakhir untuk mama kita, Opung Boru, bisa berjalan sesuai dengan adat tradisi kita. Dalam hal ini kami dari Boru ada menyatukan untuk sebagai krans bunga. Walaupun demikian bentuknya, kami harap lae kami juga senang dan inang bau juga senang dalam hal acara yang kita laksanakan sekarang. Kurang pintar untuk di dalam hal adat Karo karena terbiasa di dalam adat Toba dan memang tidak jauh beda. Dalam bahasa atau umpasa orang tua, sititik siompa golang-golang pangarahutna. Molo tuk songon on pe na boi tarpatupa sian kami Boru Panggabean, secara khusus Pomparan Ompu Heprin, mandongani hula-hula i Raja i Panggabean, na pinatupa nami on pos ma rohanta, Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Demikianlah lae kami, Ompu Dipio, Inang Bao, sama Lae Frans dan keluarga besar. Terima kasih mewakili boru dari Ompu Heprin. Ditambai angka dongan. Kiranya melalui adat yang dilaksanakan pada hari ini, keluarga terhibur. Keluarga boleh mengenang betapa kebaikan ibu menjadi pegangan di tengah-tengah keluarga. Khusus kepada adik kami, Ompu aha do tahe? Ompu Dipia ate. Dari Kota Madya Medan, perkumpulan Pomparan Si Raja Panggabean, sekaligus dengan sektor berketepatan semalam sudah dilaksanakan anggaran dasar, anggaran rumah tangga dari perkumpulan. Kami saat ini menghadiri acara pemberangkatan jenazah. Di sini dikumpulkan keluarga besar Panggabean bersama boru Pinoper Niopu, ah, anak ate, Eplin, ate. Jadi, inilah tanda kami turut berduka cita. Kata orang tua, bukan karena banyaknya maka dikejar, bukan karena kecilnya maka ditinggalkan. Harapan kami melalui apa yang kami berikan, keluarga bisa terbantu. Jadi atas kebersamaan kita di Kota Medan dan di sektor Sampali, kiranya tetap terbina untuk hari-hari yang akan datang. Sebelum kami serahkan, kami juga perlu tanya kepada kita. Biasanya, molo adong ulau songon on, tedeh do Mars Raja Panggabean, na gabe penghormatan terakhir, bah, di kita. Ya, jadi, Dinda, kalau di Panggabean ada seperti ini, sebagai penghormatan terakhir kita akan nyanyikan Mars Raja Panggabean. Ya, cepat, tepat, ya. Nian ma pagabe si Raja Panggabean, dua, tiga, ya. Si Raja Panggabean, Pinopar Niopu Taguru Mangaloksa. Torop do pinoparna, manang didia tarbege do baritana. Somba marhula-hula, ikon manat muse mardongan sabutuha. Elek huhut marboru, marningotona ni si jolo-jolo tubu. Mungkin hari ini, enda me jawapen si banci sidatken kita, tapi akap kami sudah cukup panjang umur yang diberikan Tuhan, enggo banci kam menikmati keleng ate Tuhan i bas perdalanen kegeluhen. Jenda nari ku lebe pe reh ersadana arihndu kerina, dingen sehat mejuah-juah. Enggo pagi dung urusenndu i Medan, ngurus ngaturken kerina perdalanen peradaten iting rikut ras arih-arih senina ras turang, mulih kam pagi ku Sibolga, je pagi teremi kami guna banci nehken kata pergegeh, kata pengapul man bandu abang ras kakak kami. Ula sikitik-kitik ukur, Bang, gia waktu enda serayan la lit si banci si berkat rikutken adi Minggu, kam taulah situasi pelayanan kita di Sibolga. Kehadiran kami paksa enda banci min jadi nutup-nutupi si kurangna si la banci sempurna ibereken kami. Dingen i bas paksa enda ititipken runggun, ipeseh kami kari pengganti papan bunga ras nambahi penukur peti, selebihna pagi iendesken i bas kita nehken diakoni i Sibolga. Lit denga kita si nambahisa. Enggo bagem kata enda, Dibata si masu-masusa jadi pengapul kari man bandu kerina. Bujur. Kita sudah tahu bahwa umur dari orang tua kita ini sudah lanjut. Kemarin juga ketika di rumah sakit, dari kantor kita sudah datang ke sana untuk mengunjungi, melihat situasi dan kondisi. Tapi inilah yang terbaik yang dari Tuhan. Inilah waktunya. Jadi harapannya untuk keluarga yang ditinggalkan bisa tetap satu dalam keluarga sepeninggalan dari orang tua, kemudian cepat terhibur dan bisa kembali beraktivitas seperti semula. Jadi itulah harapan kami yang kami doakan, kiranya acara untuk mengantarkan orang tua kita ini ke tempat peristirahatannya di terakhir nantinya bisa berjalan dengan baik semuanya, menjadi sukacita dan penghiburan tersendiri bagi keluarga yang ditinggalkan. Jadi mungkin tidak banyak yang bisa kami sampaikan, itulah yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Enggo bas wari enda, o nande, matawari enggo sundut me ku benang. Pulung me kami kerina anakndu, ras maka ngataken kata sirang. Kai nge si kuturiken, kai kubelasken nande maka payo. Enggo seh me paksana kita sirang. Lanai me lolo kami tading. Serko tangis kempundu si nterem e nande, perberkat kam sirang lanai bo jumpa. Ku ja nge kuturiken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis si la ngentas. Dage nande, pinter dage dalanndu, dage Bapa si ni Surga, tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang dage kita nande, sirang nande mejuah-juah. Ula ermorak-morak, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e nande, bujur nande mejuah-juah. Nindu nande, i doni enda kita la jumpa, i surga pagi jumpa kita mulihi. Mejuah-juah kami tadingkenndu nande beru Ginting si melias. Sehat kami kerina, ras kempu-kempundu si dilaki si diberu. Selamat jalan nande, selamat jalan nande beru Ginting. Enggo seh me paksana kita sirang. Lanai me lolo kami tading. Serko tangis kempundu si nterem e nande, perberkat ka sirang lanai bo jumpa. Kata kai nge si kuturiken, kai kubelasken nande makana payo. Enda nande, uis dagangen mentar, uis sisada rupa, uis sirang ngentas. Dage nande, pinter dage dalanndu, dage Bapa si ni Surga, tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang dage kita nande, sirang nande mejuah-juah. Ula ermorak-morak, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e nande, sirang nande mejuah-juah. Sirang nande mejuah-juah. Ia le kita anak beru ndai. Dage erbelas kami jenda lebe bas tegun anak kuta Delitua, rikut pe i bas karena sekaligus me enda kami kari jenda bas lit kari si nambah kata kami enda. I bas teman sada kesain pe. Sekaligus me kami erbelas bas enda. Perlebenen kami, bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas paksa enda pe, ibagia kita lit i bas erceda ate, ermawar ate, i bas kelawesen orang tua tengah jabundu kam sukut Sitepu mergana. Banci denga pe kita siajar-ajar, sikeleng-kelengen, dingen siapul-apulen i bas paksa enda. Kami i bas gelar anak kuta. Kam kerina sangkep nggeluh Sitepu mergana, ras kami pe. Enda sada penggejapen nge kita. Sada penggejapen bas kelawesen orang tua. Nah, jadi kami pe ikut erceda ate, kam pe ikut erceda ate. Tapi bas kelawesen orang tua enda tek kita, maka enda perpadanen kerna Tuhan. Nah, labo kita pemeteh, labo kita gegeh, labo kita kengasupen, labo kita pun dedena pinakit. Tapi adi enggo seh peraten Tuhan, peraten Tuhan, tentu e si jadi. La ngasup kita ngolang-ngolang itu karena perpadanen orang tuata enda. Saja nin kami bas gelar anak kuta i jenda, maka ngarap kami tetap man bandu kam sukut Sitepu mergana. I ja pe kam ringan, terlebih-lebih anak kami ntah kam anak kami seperan. Jadi mara nari pe kita enggo setandan. Pedeher nge rumahta, em kal bas gelar anak kuta, sekaligus kami bas gelar teman sada kesain. Persada-sada arihndu gelah malem meriah ukur kami, kami bas gelar anak kuta natap-natap persadandu kerina ersangkep nggeluhndu. Enda me nin kami. Selamat jalan nande beru Ginting man bandu, seh kam ku Dibata Bapa, tadingken sangapndu man kerina sangkep nggeluh Sitepu mergana. Enda me kata si belasken kami bas gelar anak kuta, bujur lebih kurangna Tuhan si masu-masu kata kami. Enda me katata kerina bas gelar anak kuta, si toro. Baik, terima kasih kami dari lingkungan Maria bersama WKRI dari Gereja Santo Rafael, turut, Stasi Santo Rafael, Paroki Santo Meda Petrus. Kami semua mengucapkan turut berduka cita atas kepulangan Ibunda Boru Ginting. Semoga Ibunda dapat diterima di hadirat Tuhan dan juga keluarga diberkati, diberikan kesehatan dan ketabahan. Ini diserahkan. Baik, selanjutnya saya serahkan kepada Ibu WKRI, mana tahu bisa ditambahkan lagi. Udah. Perpulungen si erceda ate, keluarga besar Sitepu mergana bage pe Ginting. I jenda reh kami teman-teman Kak Juli, arah Medan, arah Gereja Katolik Santo Rafael, ras lingkungan Santa Maria, bage pe kami ibu-ibu wanita Katolik Republik Indonesia, Ranting Santo Rafael. Di sini kami ada hadir beberapa, karena sebagian juga teman-teman kita ada kegiatan, maka kamilah mewakili dari lingkungan Maria juga tadi sudah ada, dari Dewan Stasi juga sudah ada, dan kami juga dari WKRI. Kami di sini menyampaikan rasa duka cita yang mendalam atas kepergian Ibu Beru Ginting di tengah-tengah keluarga. Kami berharap keluarga besar Sitepu mergana tabah menghadapi ini. Sebagai umat beriman, kita percaya ibunda kita ini sudah berada dalam pangkuan Bapa. Kita berdoa, kita yang masih berziarah bisa didoakan oleh ibu kita ini. Sekali lagi, Kak, kami teman-teman kakak turut merasakan duka cita yang mendalam. Cepatlah kakak terhibur, agar kita bisa juga kembali melakukan kegiatan-kegiatan yang lainnya. Terima kasih, mungkin ini sedikit kata-kata dari kami, dan kami juga berdoa semoga acara selanjutnya dapat berjalan dengan baik dan keluarga juga cepat terhibur. CO Tunas Karya, dipersilakan. Baik, dapat kita lanjutkan acara ini. Jadi, seperti yang kami sampaikan, kami adalah dari pengurus KSP CU Tunas Karya Deli Tua. tetap kita menyampaikan kata syukur kehadirat Tuhan kita, Yesus Kristus, walaupun suasana dalam berduka. Ibu Ginting ini adalah anggota awal pada KSP CU Tunas Karya dengan NBA 020. Jadi, ibu ini termasuk perintis berdirinya KSP CU Tunas Karya. Nah, hari ini ibu ini sudah dipanggil Tuhan. Sebagai umat beriman, kita yakin dan percaya bahwa orang tua kita ini bersama dengan Bapa di surga. Ini keyakinan kita, dan sebagai umat Katolik, kita dapat menyampaikan doa-doa sehingga orang tua kita ini lebih cepat sampai pada kerajaan surga. Nah, kepada keluarga besar Ginting Mergana dan juga anak-anak, keluarga besar Sitepu Mergana, kami dari KSP CU Tunas Karya mengatakan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Hal-hal yang berkenaan dengan hak keanggotaan ibu ini dari KSP CU Tunas Karya Deli Tua akan diselesaikan dengan cepat. Silahkan nanti kalau sudah waktu longgar dari keluarga besar, boleh nanti datang ke kantor CU Tunas Karya untuk menyelesaikan berkas yang diperlukan. Sehingga dengan demikian, hak anggota, apakah STM Duta, sosial, simpanan wajib, simpanan sukarela, dan juga si buhar dari orang tua kita ini dapat diterima penuh untuk anggota keluarga atas nama ahli waris. Ini yang dapat kami sampaikan. Jadi, orang tua kita ini sebagai contoh. Kami berharap anak-anak dapat mengikuti jejak Ibu Ginting ini juga masuk menjadi anggota KSP CU Tunas Karya. Demikian yang dapat kami sampaikan. Selamat jalan, Ibu Ginting. Ibu Ginting ini juga adalah merupakan guru SD Katolik Deli Tua. Jadi, selamat jalan, Ibu Guru. Walaupun sudah lama pensiun, tetap kami menghargai jasa dari Ibu ini sebagai pendidik, sebagai guru di SDRK Deli Tua. Selamat jalan, Bu. Kami yang ditinggalkan sehat-sehat dan keluarga besar juga sehat-sehat dan panjang umur sampai ke rumah Bapa di surga. Cibarem, boleh dilanjutkan dengan yang lain yang mau menyampaikan. Ya, terima kasih dari CU Tunas Karya Muda Deli Tua. Perpulungenndu sektor Klose ras Runggun Nogio ngataken turut berduka cita i bas kelawesen iting ninta enda. Ras pe terkhusus man bandu, teman kami, nande ninta, ras kerina kam keluarga besar Sitepu mergana ras Ginting mergana, lampas kam terapul. Ula ndekah-ndekah berduka cita, tapi tetaplah berharap kepada Tuhan bahwa hidup dan mati itu adalah Tuhan yang empunya. Jadi di dalam duka ini, Tuhanlah pengarapen i bas kegeluhenndu, ersukutlah man baNa katawari pe, i bas kelungenndu pe, erpengarapenlah man Tuhan. Teruslah berguru kepada Tuhan. Gelahna banci kam lampas megegeh i bas kekoten, i bas duka citandu. Em kata kami, nterem kami si nambahisa. Bujur. Enda enggo ka seh ka ciger man bandu kam sangkep Sitepu mergana kerina, bage pe Ginting mergana, bage ke khusus man bandu kam permen kami nande ninta, enda mungkin la nterem kami tedis i jenda, kita sidang runggun denga, aku mewakili badan pekerja i bas gerejata. Jadi man bandu kam harap maklum. Perban la nterem kita, kami tedis i jenda man bandu Sitepu mergana, idah kami nge nderbih nari kam, idah kami me tabah kam, idah kalak si beriman. Aminna kelawesen pe orang tuata beru Ginting, enda enggo kerina iaturken Tuhan man bandu kam, permen kami kerina, anak kami, persada arihndu, amin orang tua pe lanai ras kita, tapi tetaplah kam ersada i bas kelawesen orang tuata enda. Bujur ikataken kami man bandu, kami mewakili pertua i bas Kolose nari, bage pe Badan Majelis Pekerja Runggun. Jadi, enda lit i bas kita pertangis, bage pe pengapulen orang tua, ulanenndu belin sitikna, pasu-pasuna nge si pentingna. Bujur i bas Runggun Nogio nari. Ya, alokenndu alu meriah ukur i bas kami perpulungen GBKP Nogio Delitua. Kami dari kelompok doa ibu-ibu Rayon Delitua Santo Yosep mengucapkan turut berduka cita atas kepergian orang tua, teman kami juga, mertua dari kelompok doa ibu-ibu. Iting ini dulu juga pendiri pertama sekali kelompok doa ini. Dan Iting ini mulai berhenti tidak hadir karena sudah pikun. 5 tahun yang lalu juga kami masih mengunjungi Iting ini, termasuk adalah anggota yang sudah lansia. Puji syukur juga kami ucapkan kepada Tuhan dan dukungan dari keluarga, sehingga permen Iting ini juga tertarik masuk di kelompok doa. Terkhusus untuk teman kami, Nande Kendrick, Iting sudah menghadap Bapa. Sebenarnya bukan keinginan kita, tetapi ini waktu yang terbaik yang sudah disiapkan oleh Tuhan. Udah puas kam mendampingi karena kam satu rumah. Dalam pendampingan kam terhadap Iting juga, kam masih sempatkan waktu untuk berdoa bersama dengan kami. Maka, Kakak, bukan nasihat, tetapi ini waktunya kita saling menguatkan, saling menghibur. Tugasndu belum selesai. Sampai akhir hidup kita, kita tetap masih menyebutkan nama Iting di dalam doa kita. Karena kematian dalam gereja, dalam iman kita, bukan akhir dari segalanya, tetapi kematian adalah awal untuk memperoleh kehidupan kekal. Kita sebagai orang Katolik masih tetap mendoakan Iting. Kami dari kelompok doa ibu-ibu mengucapkan turut berduka cita kepada semua keluarga Sitepu dan seluruhnya. Pertangis kita nanti kami akan antar ke rumah pada saat kata pengapul. Sekian dan terima kasih. Kepada keluarga, khususnya Bapak Kendrick dan Mak Kendrick, kami mengucapkan turut berduka karena pasti sedih, pasti sedih. Namun saya tersenyum karena untuk Iting saya mengucapkan selamat berbahagia. Karena pasti hari ini adalah hari-hari yang ditunggunya di akhir hidupnya yang sudah kesehatannya mulai tidak seperti dulu, tapi semangat masih tetap, ya kan. Ingatan juga sudah kadang lancar, kadang nggak lancar. Saya rasa hari inilah yang ditunggu-tunggunya, hari dia kembali ke pangkuan Bapa. Maka bagi Bapak Kendrick, Mama Kendrick, dan juga saudara-saudari kami sekeluarga, mudah-mudahan kurang senyum ini karena capek. Karena kepergian Iting pun malam-malam kan, sebentar lagi akan selesai penghormatan kita kepada Iting. Maka tetaplah semangat. Mulai sekarang kita bertemu dengan Iting hanya di dalam doa-doa. Tidak ada lagi hal lain. Jangan pula nanti di kuburan, "Ini, Ting, makananndu," nggak ada lagi ya. Hanya dalam doa. Dalam iman rasuli, iman kepercayaan, kita ada mengucapkan, "Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus." Maka persekutuan para kudus adalah tiga gereja. Gereja surga, gereja di dunia, dan gereja yang sedang menderita. Itulah api penyucian. Karena kita kadang pada saat kita berakhir hidup kita, suci kali bilang enggak. Mana ada orang suci-suci kali? Sedangkan yang masuk surga hanya orang suci. Jahat pun dibilang enggak. Mana jahat Iting ini, baik kali Iting ini. Walaupun dulu aku tinggal kelas sama Iting ini. Aku adalah muridnya. Setiap hari tanganku kena karena selalu ponten 0. Gitu kan? Dan akhirnya tinggal kelas. Dia bilang sama makku, "Ini kalau diluluskan sampai kapan pun nggak akan jadi orang," katanya. Jadi aku tinggal. Tapi aku berterima kasih. Dan pada saat kunjungan pernah ditanyanya, "Maafkan aku ya, Nak, ya, nggak sakit hati kamu kan?" Karena di usia tuanya, siapa sangka saya ketua lingkungannya, tempat dia selalu bersharing, khususnya sharing masalah mengampuni. Begitu ya, Iting ini rendah hati, nggak dilihatnya saya, muridkunya dulu yang bodoh itu, enggak. Malah dia kagum dengan versinya. Maka kita mengimani tiga gereja kudus ini, persekutuan para kudus di dalam iman kita. Maka jangan pernah putus berdoa untuk mendoakan Iting, khususnya saat rindu, saat ingat, saat ingat doakan. Kalau nggak ingat, ya mau gimana? Ya kan? Baik, jadi tandanya Iting ini sungguh-sungguh berhasil, nanti dilihat dari keluarga besar anak cucu Iting dan menantunya ini damai sejahtera atau enggak. Jangan sampai berantem gara-gara penading-nadingen Iting enda. Bagenda ya, ya. Nanti, "Ih, Iting tadi sukses sekali mendidik anak." Kenapa? Terlihat dari anak, cucu, menantu, tidak ada yang berantem gara-gara penadingenna. Arah kami bage saja, si barem bujur. Kita mengucapkan syukur kepada Bapa di surga, di mana sampai saat ini kita masih diberikan kesehatan, sehingga kita masih bisa berdiri di sini untuk acara peradatan kepergian orang tua yang kami kasihi. Di sini saya sangat mengucapkan terima kasih kepada Bapak dan Ibu dari Runggun GBKP Deli Tua dan ibu-ibu pendoa, kumpulan doa, dan dari lingkungan Santo Bonaventura. Walaupun cuaca yang sangat panas, kita di sini gerah, tapi ibu, bapak sekalian masih menyempatkan waktu untuk berdiri di sini. Dan begitu juga dengan CU, CU Tunas Karya. Terima kasih Bapak ya atas kehadirannya. Jadi saya di sini mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak dan Ibu atas ungkapan kata, kalimat-kalimat penggegehen apa kepada kami, sehingga supaya kami bisa kuat menerima kepergian orang tua yang kami kasihi ini. Saya juga di sini bermohon kepada Bapak Ibu sekalian, mohon doanya untuk keberangkatan orang tua kami ini ke rumah Bapa di surga, supaya perjalanannya dilapangkan, sehingga dia sampai ke surga, damai bersama Bapa di surga dan bahagia di surga. Saya juga berdoa kepada Bapak dan Ibu sekalian, semoga Tuhan memberkati Bapak Ibu sekalian. Mungkin ada tambahan? BPMR, perpulungen, khusus perpulungen Kolose, bujur kukataken man kam kerina, enggo ikut kam erceda ate ras kami. La beluh kami mbalas sasada persada, tapi tek kami Tuhan si mbalas kerina si mehuli ilakokenndu man kami, bujur. Bage pe man semua runggun Katolik, perpulungen Katolik, arisan ibu-ibu, begitu juga arisan tuna, apa itu? Lingkungan Bonaventura, teman kami sada kuta sama CU Tunas Karya. Kami mengucapkan terima kasih banyak, Tuhan yang membalas semua kebaikan Bapak Ibu. Bujur. Man banta kerina umat Katolik si badia, tutuslah ateta kerina ku gereja. Kata Dibata si ban man cikepenta, gelahna kita ipasu-pasu Dibata, gelahna kita ipasu-pasu Dibata. I bas gereja Katolik si badia, la kalak Karo ngenca ialo-alona. Kerina bangsa mbue nge erbagena, kerina kita labo ipilih-pilihna, kerina kita labo ipilih-pilihna. Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Iban kai gia pagi pendahinta, ula lupa kita muji-muji Dibata. Enem wari kita lawes ku juma, pepituken kita lawes ku gereja, pepituken kita lawes ku gereja. I bas gereja Katolik si badia, mbue pastorna, frater ras pe susterna. Ringan i kota bage ras kuta-kuta, la lit si tading kerina siar-siarna, la lit si tading.